Nag-ano na ako. Ay, okay na. Ayun na. Pwede na. O, sige, baba ko na. I-monitor mo na lang yung audio, no? Okay, good. Mayap a bengi pu, kekatamu pung umpisan ing mumulang dake tungkul kening kasiwanan ning sala. Pakamalan kung kakaluguran kang Kristo, kaniting tutung banal a bengi, inyang ing Ginu tamu linipat ya king bie ibat king kamatayan, ing Santa Iglesia katanu ring kayang anak king mabilug a yatu, ing mitipun-tipun la king bante at pamanalangin. Iti ya ing Paskua, ing pamaglipat ning Ginu. Parangalan tamu ing kapigaganakan king kayang kamatayan at pamanyubling mebie, kamunatan ning pamakiramdam misteryo. Kanita mika kapanaligan tamu mirakayanan king kayang tagumpe babo ning kamatayan at mie tamung kayabe na ning Dios kapilanman. O Ibpa, mirarakayanan kami king sala ning kekang ligaya, kapamilatan na ning kekang Anak, ing sulu ning yatu. Papagbanalan mu iting bayung api, at palablaban mu kami king bayung kapanenayan. Padalisayan mu ring kekaming kaisipan, kapamilatan na niting kapagmasusyan king Paskua, at dalan mu kami misan a aldo king kapiestan ning alang anggang sala. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Sindian taya pu ngeni ing Paschal candle. I Kristo napun at king kasalukuyan, ing kamumulan at ing kapupusan, ing Alpha at ing Omega. Kaya ngan ing sablang panaun at ing alang angga. Kaya miyabie ing ligaya at upaya king balang panaun at manggaman king alang angga. King kapamilatan da ding kayang banal at maligayang sugat. Ing Ginu tang Jesucristo. Antabayanan na kata sana. At papanatilian ingatan. Amen. Amen. Baka nakakita na ako. Ito pa lang muna. Ah, sige, pasok na. Meron ng cam doon? Hello. May cam na doon? Papasok pa. Karening kandila, raring kekatamung altar boys. Ipasa-pasa taya pu ing kekatamung api king kakasiping tamu. Manatili tamu pung makatalakad. I Kristo yang sulu ning yatu. Ing pamipasyag king Paskua, ing Exultet. Magsaya kayu, ikong upaya ning banua, pasidalit kayu, sablang anghel na ning Dios, kulisa kong mipnung tula, ikong sablang lelangan, makapadurut king trono ning Dios. Atsupan ye ing trompeta ning kaligtasan, sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, Jesucristo. Magsaya ka, o yatu, maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Kristo migwagi ya, mangapnu ka king ligaya. Ing dalumdum mipawi nang bitasan. Magsaya ka, o Indung Santa Iglesia. Kulisa kang mipnung tula ampon ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, saslag ya keka. Bustan yung kalugtug ya king tula ing lugal a iti, kalugtug ning masikanang dalit ning mabilug a bale ning Dios. Pakamalan kung kakaluguran, makatalakad kambe ku ngeni kaniting banal a sala, pakiabayan yu ku king pamanyawad pakalulu king Dios, ban ibie na king e karapat-dapat neng ministru ing grasyang mikanta king kayang kapurian king Paskua. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ya kambe ning mabilug tang pusu, kaisipan at siwala. Ing Dios a e mayayakit at Ibpang lubus mayupaya at ing Anak nang bugtung Jesucristong Ginu tamu. Uling inatbus na ing kekatamung Kristo, king kapamilatan na ning mal nang daya, at yang memayad king alang angga, tang Ibpang para kekatamu, ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing piesta na ning kekatamung Paskua. Inyang i Kristo tune Kordero pete re, at king keyang daya, mibabala na la ding pibale-bale ra ding sablang sasalpantaya. Iti ya ing kabengian, inyang kekayang segipan ing bale ning Israel, king keyang pangalipan, dinaid at delakit me king dayat malat, e man mebasa bitis. Iti ya ing kabengian, a nung kapilan liligtas mu la ding sablang taung sasalpantaya kang Kristo, king karulumduman ning kasalanan at king yatung makasalanan, babalik mu keka at pakabie karing sablang banal. Iti ya ing kabengian, inyang pitlud neng Jesucristo ing gapus ning kamatayan, at mibangun yang mipnung tagumpe king keyang kutkutan. O Ibpa, alang angga ing lugud mu kekami, tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami. Sariling Anak mu binie me, ban atbusan ing metung a alipan. O mapalad a kasalanan, o kasalanan a tutung kailangan, kasalanan nang Adan, a pepangaintulid kekami king metung a talapanatbus a sakdal de gulan. Ing upaya na niting kabengian, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan, susubli na ing mebating a kabanalan, alilan nang tula ing kalungkutan. Benging tune nuan, ngening yayagum ne ing banua king yatu, at ing tau mibalik ne man king Dios. Inya maligayang Ibpa, kaniting masayang kabengian, tanggapan me ngening bengi ing daraun ming sakripisyu ning kapurian. Tanggapan me masusi nang daun ning kekang iglesia. Tanggapan me iting kandila ning Paskua. Parati na sang itabing dalumdum na niting kabengian. Ing tala ning munag a e lalbug bitasa, dasnan ne sang milalablab iting kandila. I Kristong tala ning munag a migbalik ibat karing mete, at peparas king meto ketawan, king aslag nang babie kapayapan. I Kristong bugtung mung Anak, a mabibie at magaring angga king alang angga. Amen. Manalangin tamu. Pakamalan kung kakaluguran kang Kristo, pigmulan ta ne ing masusing pamaglame, ngeni matingid ta sanang makiramdam king amanu ning Dios, gaganakan nung makananu neng linigtas ing tau kekaba ning kekatang kasalasayan at king makatakdang aldo. Tinubud ne ing sarili nang Anak ban maging talapanatbus tamu. Kekaba niting pamagmasusi king Paskua, dala ne sa ning Dios king kaganapan na ing magligtas nang obra a pigmulan na kekatamu. Patdan ta na la pu ding sulu da ring kandila tamu at makiramdam karing amanu ning Ginu. Mumunang pamamasang ibat king libru ning Henesis. King pasimula, lelangan ne ning Dios ing banua at ing yatu. Ala yang kaayusan ing yatu. Tatakpan na ning dalumdum ing kalalaman, kabang tsutyup ya ing tutung masikan a angin babo ning danuman. Ngana ning Dios, mika ating sala, at linto ing sala. Ikit na ning Dios king mayap ing sala. Kaybat, kewani ne ning Dios ing sala king dalumdum. Inaus neng aldo ning Dios ing sala, at ing dalumdum naman inaus neng bengi. Miras ing bengi at dinatang ing abak, ita ya ing mumunang aldo. Kaybat, ngana ning Dios, mika ating maragul a suklub pilaptan da ring danuman, ban pikawanyan ing danuman. At iti ing milyari. Lelangan ne ning Dios ing suklub, at kewani na niti ing danum babo ning suklub king danum lalam na. Inaus neng banua. Banua ning Dios ing suklub. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kaduang aldo. Kaybat, ngana ning Dios, mitipun ing danum lalam ning banua king metung a lugal, ban palto na ing malanging gabun. At iti ya ing milyari. Inaus neng yatu ning Dios ing gabun, at ing danum a mitipun inaus neng dagat. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita, ngana ning Dios, palto yang miyayaliwang tanaman ing gabun, balang uring tanaman ating bini at balang uring tanaman a mamunga king yatu ating butul kilub. At iti ing milyari. Pepalto na la ning yatu ring miyayaliwang klasing tanaman, ating bini at tanaman a mamungang ating butul kilub. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak, iti ya ing katlung aldo. Kaybat ngana ning Dios, mika ating sala king banua, ban mikawani ya ing aldo king bengi. Maging tanda la karing panaun ampo karing aldo at banua. At magsilbi lang sulu king sikluban na ning banua, ban aslagan de ing yatu. At iti ing milyari. Lelangan na la ning Dios ding aduang mangaragul a sulu. Sunlag ya ing maragul kareti kabang aldo. At sunlag ya ing malati neng bengi. Lelangan na la naman ding batuin. Binili na la ning Dios king sukluban ning banua, ban aslagan de ing yatu. Ban sunlag neng aldo at neng bengi, at ikawani na ing sala king dalumdum. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kapat a aldo. Kanita ngana ning Dios, lunto la karing danuman ding dakal a mabie lelangan, at sulapo la ring ayup lalam na ning banua. At iti milyari. Inya lelangan na la ning Dios ding maragul a yasan ning danuman, at ding sablang miyayaliwang kakawe king danuman, at miyayaliwang ayup. Ikit na ning Dios king iti mayap. Benendisyunan na la ning Dios at ngana karela, magpakarakal kayu at kapmuan ye ing dagat. Ikayung ayup, magpakarakal kayu naman at kapmuan ye ing yatu. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing ikalimang aldo. Kaybat na nita, ngana ning Dios, paburen yang palto na ning yatu ring miyayaliwang mabie lelangan, matunud at malyap, mangaragul at mangalati. At ita ing milyari. Lelangan na la ning Dios ding miyayaliwang animal. Ding animal antimo ring baka, at miyayaliwa pang animal a gagapang king yatu. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, Lalangan taya ing tau king wangis tamu. Ila ring manibala karing asan na ning dayat malat, karing ayup, karing baka, at karing e gana-ganang animal, at karing e gana-ganang melalang a gagapang king yatu. Inya lelangan ne ning Dios ing tau king wangis na. King wangis ning Dios lelangan ne. Lelangan na lang lalaki at babai. Binendisyunan na la ning Dios at ngana, "Magpakarakal kayu at kapmuan ye ing yatu at sakupan ye. Ikayung mamaala karing asan king dagat, karing ayup, at karing e gana-ganang bage melalang a gagapang king yatu." Ngana pa ning Dios, "Lawan yu, babie ku la kekayu ring e gana-ganang tanaman ating bini king mabilug a yatu, at ing balang tanaman a mamungang ating butul, ating butul king kilub ban maging pamangan yu. At babie ku ing sablang berding tanaman karing e gana-ganang animal, karing sablang ayup, at karing sablang melalang a gagapang king yatu. At iti ing milyari." Linawe na ning Dios ing sablang lelangan na, at ikit na king tune mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak, iti ya ing kanam a aldo. Makanyan na lang inari ning Dios ding banua at yatu, at ing sablang atyu karela. Ayari na ning Dios ing dapat na king kanam a aldo. Pepainawa ya king kapitung aldo king sablang bage depat na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ibayu me lupa ing yatu. Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ibayu me lupa ing yatu. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing ustisya at ing katapatan. Kakapmuan ne ing yatu king lugud na. Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ibayu me lupa ing yatu. King amanu na banua melalang ya, aldo, bulan, batuin, at aliwa pa. Ing danum ning dagat at pati itang atyu king kalalaman, titipunan na king metung a lugar. Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ibayu me lupa ing yatu. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Ginu makalawe ya. Sablang taung lelangan na, lalawan na. Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ibayu me lupa ing yatu. Ing Ginu yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami uli na, uling lagyu nang banal panaligan mi ya. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti na ning keka ke manalig. Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ibayu me lupa ing yatu. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Ibpa, lelangan mu king makapagmulalang legu at kayayusan ing sablang bage. Saupan mu ke ngening makatalus nung nu anti maigit makapagmulala ing bayung lelangan na king pangaganap na ning panaun. Inatbus me ing kekang balayan kapamilatan ning sakripisyu ning kekeng Paskua, Jesucristo, a mabie at magari mangga man king alang angga. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. Kaybat dang milyari reting bage, sibukan ne ning Dios i Abraham. "Abraham," ngana. "Nanu pu?" nganang mekibat. Kanita sinabi na ning Dios, "Abraham, ituki me i Isaac, ing anak mung kabubugtungan a pakamalan mu, at munta kayu king sakup ning Moria. Iyain me kanaku bilang ain a durukulan karin king kabundukan a ituru ku keka." Maranun yang mibangun i Abraham. Sekyan ne ing asno na, kayabe ne i Isaac at ding adua karing ipus nang lalaki. Migdala ya namang dutung para panangab king ain a durukulan a inutus na ning Dios a idala na. Kalabas da ring atlung aldo, ikit neng Abraham ing lugal king marayu. Kanita sinabi na karing ipus na, "Malakwan kayu keni ikayung adua, at banten ye ing asno, kabang ing anak at aku, munta kami karin. Samba kami at kaybat balikan da kayu." Kanita kinua nang Abraham ing dutung para king ain, at pepapusa na kang Isaac, at ya naman ing migdala king api at king pataram. Miglakad na la kanita ding mitata. Dapot nganang Isaac kang tata na, "Tatang." "Nanu ita, anak ku?" nganang mekibat. "Ating api at dutung a panangab, nukarin ya ing tupang paten?" nganang mengutang Isaac. "Anak ku, ing Dios ya ing balang munye king tupang paten ta," nganang mekibat Abraham. At sindu ra ding mitata ing pamaglakad da. Karas da king lugal a tiru na ning Dios, mitalakad yang altar i Abraham, at selan sana ing dutung a panangab babo na niti. Kaybat ginapus ne ing anak nang i Isaac, at binili ne babo na ning dutung a panangab king altar. Kaybat, dimput ne ing pataram ban saksakan ne ing anak na. Dapot, inaus ne ning anghel ning Ginu, ngana, "Abraham, Abraham." "Nanu pu?" nganang mekibat. "E me papaten o nananan balang ing anak," ngana ning anghel. "Balu ku na ngeni king tapat ka pin king Dios, uli na neng e me pigkaimut ing anak mung pakamalan." Tinalanga ya i Abraham at miglalawe. Ikit ne ing metung a tupang lalaki a mikulaput a sagu king masuksuk. Pintala ne at dekap ban iyain bilang kalibe na ning anak na. Inaus neng ing Ginu ya ing babie. Ing lugal a ita makanyan deng ausan ngeni ring tau king bunduk ning Ginu babie ya. Manibat banua inaus neng pasibayu ning anghel na ning Ginu i Abraham, ngana, "Susumpa ku king sarili kung amanu, ing Ginu ya ing magsalita, anti na ning e me pigkait kanaku ing anak mung pakamalan. Pangaku kung bendisyunan da kang e makanyan-kanyan, at parakalan ku la ring lahi mu. Maging kasing dakal la ring batuin na ning banua at balas king pampang ning dagat. Sakupan da la ring syudad da ring karelang kalaban. Mibendisyunan la karing lahi mu ring heganaga keti king yatu. Matupad iti uli na ning pemintuan mu ku." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ingatan mu ku, Ginu, ika mu ing kaligtasan ku. Ingatan mu ku, Ginu, ika mu ing kaligtasan ku. Ika, Ginu, ing bukud kung pibandian, ing tula a kakung pagnasan. Karing gamat mu atyu ing mayap kung kapalaran. E ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king siping ku. Matatag ku at e miugun. Ingatan mu ku, Ginu, ika mu ing kaligtasan ku. Inya ing pusu ku masaya ya, at matula yang kakung kaladua, pati pamikakatawan ku panatag ya. E mu paintulut ing miras ku king tuknangan da ring mete, ni e mu itulut king ing kekang kakaluguran dungdungan ne ning kutkutan. Ingatan mu ku, Ginu, ika mu ing kaligtasan Ing dalan a papunta king bie, kaku papakit me. Siping mu atyu tulang alang kapante. Ing saup mu magdalang tulang alang kapupusan. Ingatan mu ku, Ginu, ika mu ing kaligtasan ku. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Dios a tigpa ring sablang maniwala keka, pengaku mu kang Abraham ing maging ibpa re ding sablang bansa, at kapamilatan ning kamatayan pamanyubli nang mebie Kristo, tiparan me ing kekang pangaku, nu man karin king mabilug a yatu, parakalan me ing pinili mung balayan, matba na ke man sana king kekang aus, kapamilatan ning matulang pamananggap king yaluk mung bayung bie king grasya. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Katlung pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ngana ning Ginu kang Moises, Obat ala kang patugut mamaus pasaup? Sabian mu karing tau king isulung da na ing lakad da. Itas me ing tukud mu babo ning dagat at mipadua ing danum. Malyari na la kanitang makadalan ding Israelita babo ning gabun a malangi libutad ning dagat. Pasyasan ku la lub ding tau Ehipto, ban dulung la naman para tagal kekayu. At kaybat mirangal ku king kapamilatan na ning pamagtagumpe ku king ari, karing sundalus na, karing karung panggera na, at karing pakasake kareti. Potang sambutan ku na la ren, akilala da ring tau Ehipto king aku ing Ginu. Minalis yang lugal ing anghel ning Ginu a makauna karing sundalus na ning Israel, at minta ya king kagulutan da. Minalis ya naman lugal ing asyas a biga, angga king miras ya pilatan da ring tau Ehipto ampon ding Israelita. Pepadalumdum ne ning biga ing daralanan da ring tau Ehipto, dapot minye ne mang sala karing memalen na ning Israel. Inya ring aduang grupu da ring sundalung pakasandata, e ra ikwang mekapikanlapitan itang kabukas. Inatyat neng Moises ing gamat na babo na ning dagat, at sepul ne ning Ginu ing dagat king kapamilatan na ning masikan a angin ibat aslagan. Kabukas yang e papatugut titiup iting angin, at mika malanging gabun king dagat. Mepidua ing danum, at mekadalagit la ring Israelita libutad na ning dagat king gabun a malangi, at makipader a danum king misusumangid na. Tinagal la karela ring tau Ehipto angga king dagat a kayabe ding sabla rang kabayu, karung panggera, at ding pakasake kareti. Inyang malapit nang ganing aldo, linawe ya ing Ginu ibat king asyas a yapi, at biga, at linawe na la ring sundalus na ning Ehipto, at e ra na balu ing panyaptan da. Pepabure na lang mengabara-bara ring parugang da ring karelang karung panggera, inya mikakasakit lang sinulung. Ngarang misabi-sabi ring tau Ehipto, ing makilaban kekatamu ya ing Ginu at aliwa ring Israelita. Tara, mako tana keti. Ngana ning Ginu kang Moises, Yatyat me ing gamat mu tulid na ning dagat, at mitakup ing danum karing tau Ehipto, at karing karelang karung panggera, ampon karing pakasake kareti. Inya inatyat neng Moises ing gamat na tulid na ning dagat. Inyang sasala na, migbalik ing danum king sadya nang katas. Mikapilit lang aligtasan da ring tau Ehipto ing danum, dapot tinulak na la ning Ginu king dagat. Migbalik ing danum at tikpan na la ring karung panggera, ring pakasake, at ding sablang sundalus da ring tau Ehipto, at tinagal karing Israelita king dagat. Alang mitagan metung man karela. Sinulung da ring Israelita ing pamaglakad da king malanging gabun ning dagat, kabang mengaring pader ing danum king mingatba karela. King aldo ita, linigtas ne ning Ginu ing balen Israel karing tau Ehipto, at ikit da lang pakapase ring mete king pampang. Miyatdanan lang takut king Ginu ring Israelita, inyang ikit da ing maragul nang upaya ning Ginu a ginamit na king pamagwagi na karing tau Ehipto. Mikatiwala la king Ginu at king talasuyu nang i Moises. Kanita ne kintang Moises at ding Israelita itang kanta para king Ginu, ngara: Pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban, migkamit yang tagumpe. Ding kabayu at ding karela pakasake, king dagat na la inugse. Ing amanu ning Ginu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban, migkamit yang tagumpe. Ding kabayu at ding karela pakasake, king dagat na la inugse. Ing Ginu ya ing mayupaya kung talapaglualu, ya ing migligtas kaku, ya ing kakung Dios, at kaku yang purian, ya ing Dios ding makatua ku, king degulan na, pagkanta keng kapurian. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Mengari yang gerero ing Ginu, Ginu ing lagyu na. Ding sundalus ning Ehipto at ding karung panggera na, ampon ding mayap diling opisyal na, melumud la. Inyang pepalbug na la ning Ginu king dagat, da ring timbu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Tikpan na la ning maragul a alun ning dagat, anting batu limbug lang agad king kalalaman. Ing gamat mung wanan, O Ginu, makasdan ing upaya na, sablang kalaban, panaspakan na la. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Tiki mong linub at binili king kekang bunduk, king lugal, O Ginu, a pinili mung kekang tuknangan. King bukud templung telakad da ring kekang gamat. Ika, O Ginu, ing mag-ari king kapilan pa man. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Talakad. Manalangin tamu. O Ibpa, agyang ngeni atatangalan mi la ring makapagmulalang malang depatan mu, king malambat nang panaun a milabas, misan linigtas me ing metung mung bansa king pangayalipan, dapot ngeni yaluk mu ing kaligtasan a ita karing sabla, kapamilatan na ning binyag, ding sablang balayan ning yatu maging tune no sanang anak Abraham, at patutuanan dang karapat-dapat la king mana ning Israel. Iti ngan adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapat a pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing keka miglalang mangari yang asawa keka, Ginung mayupaya ing lagyu na. Ing banal nang Dios ning Israel, ya ing magligtas keka, ya ing sasakup king mabilug a yatu. Israel, mengari ka king kayanakan a babaing talasawa a kewan ya ning asawa na at lubus meligalig. Dapot ing Ginu, ausan na kang magbalik na. Ngana, king ditak a pinandit, likwan da ka. Pasibayu, kuanan da ka uli ning maragul kung lugud. King ditak a pinandit, gilutan da ka, uling mimua ku keka. Dapot ipakit ku keka ing lugud kung alang angga. Makanyan ing sasabian na ning Ginung magligtas keka. Pengaku ku kanitang kapanaunan nang Noe, king e na ku paralang albug king yatu. Ngeni, ipangaku ku keka, king e na ku pasibayung mimua, e ra na ka panyabianan o parusan. Malyari lang mawala ring bunduk at mayalis ding bunduk-bundukan, dapot ing tapat kung lugud keka, kapilan man e miwakasan. Tuparan ku king kapilan man ing pengaku kung kapayapan. Makanyan ing sasabian na ning Ginung malugud keka. Ngana ning Ginu, O Jerusalem, siudad a magkakasakit at ala nang akarapat, mamatula keka, ala metung man. Italakad ku lang pasibayu ring kekang pundasyun king kapamilatan ding batung mangamal. Gawan ku la ring kekang tore karing batung rubi. Ding kekang pasbuldalan, gawan ku la karing batung maslag. Ding makapadurut bung pader, batung mangamal ing kakung ikabit. Aku mismu ing turu karing kekang memalen, at dinan labis-labis a kabiayan ampon kapayapan. Ing hustisya at ing katuliran, gawan da kang masikan. Miligtas ka karing manggipit at king takut. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian da ka, O Ginu, uling kinabus mu ku. O Ginung kakung Dios, minaus ku keka at kakung katawan keka yang pepakayapan. Pagkanta yang kapurian ing Ginu, ikong sablang tapat. E yu kakalingwan pasalamat king lagyu nang banal. Purian da ka, O Ginu, uling kinabus mu ku. Saguli mu ing mua na, kabang kaba ing keyang ganaka. Karas ning bengi, mapalyaring ating mua, dapot datang ing tula. Panatag ku lub sinabi, matatag ku, e ra ku atugun. Purian da ka, O Ginu, uling kinabus mu ku. Inalilan mung pamanerak ing kanakung kalungkutan, leko mu ing paldas kung imalan. King tula karin mu ku belabalan. Inya ngeni, e ku malyaring magtahimik, alang tuknang kapurian keka ikanta. O Ginu, kanakung Dios, parati kung pasalamat keka. Purian da ka, O Ginu, uling kinabus mu ku. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, paligayan me ing lagyu mu kapamilatan ning pangipalabung king pinili mung balayan antimo ing pengaku mu malambat nang panaun. Biglang ablas king karelang tiwala, akit mi ya sana king Santa Iglesia ing katuparan ning pangaku mu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing kalimang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, Meko keni ikong sablang kakawa, oyni ing inuman yu. Meko keni ikong alang pera, sali kayung trigu at mangan kayu. Meko keni, sali kayung alak at gatas, e kayu magastus nanuman. Bakit paigastus kayu king e tune makakabsi? Bakit sweldu gagastusan yu la, makanyan man danupan kayu pa? Makiramdam kayu kaku, at daptan ing kakung sasabian, at mayama kayung mangan king pekamanyaman a pamangan. Makiramdam kayu ngeni, taung kakung pinili, at lumapit kayu kanaku. Lumapit kayu kaku at mikabie kayu. Gawa kung kasunduan kekayu a manatili king kapilan pa man at ibie ku la kekayu ring kanwanan. Deni ding kanwanan a pengaku nang David. Gewa keng manimuna at komandante da ring bansa at kakung pepakit ing kakung kayupayan king kapamilatan na. Ngeni keka lang ausan ding aliwang bansa a kanitang minsan e ra ka kakilala. Dapot ngeni mamirapal lang datang bang makabie la keka. Aku ing Ginu kekang Dios, ing banal nang Dios ning Israel. Iti kaku ngan papalyarian at dinan da kang ligaya at dangalan. Ngeni malapit ya, panintunan me ing Ginu at ausan me. Paburen lang gumulut ding taung e mayap king karelang e ustung dapat, at ibayu la karelang pamisip. Paburen lang magbalik king Ginu kekatamung Dios, uling mapaglunus ya at mapamatawad. Ngani, ngana ning Ginu, ding kakung isipan, e la ra kalupa ding kekong isipan, at ding kakung paralan, makayaliwa la king kekong paralan. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan lang maygit matas ding paralan at pamisip ku kesa karing kekayu. Mengari ing kakung amanu king yelu at uran mababaldug ibat king banua, bang ing yatu diligan ya. Patubuan dang tanaman at munye bining tatanam at pamangan. Makanyan ing malyari king amanu kung sasabian, e magbalik kakung alang daralan o e tiparan ing buri ku keyang daptan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Matulak kung saklolo karing sibul ning kaligtasan. Ing Dios ya pin ing tagapagligtas ku, ya ing kakung panaligan at ala na kung katakutan. Dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kakung kaligtasan. Nung makananung makabie tula ing danum king mawa, makanyan lang tumula ring memalen ning Dios, potang iligtas na la. King aldo ita ikanta mu, pasalamat kayu king Ginu. Maus kayu king lagyu na. Ibalita yu karing sablang bansa ing dapat na. Ipamalita yu bang miparangalan ya ing lagyu na. Magkanta kayu king Ginu uli ning mangayap a dapat na. Bustan yung iting balita miras karing sablang bansa. Bustan ya ing balang metung king Sion, kulisak ya at magkanta. Manalangin tamu. O Ibpang atyu banua, palabungan me ing kekang Iglesia kapamilatan ning alang patanat mung pamanyaus king kaligtasan karing sablang tau. Tingiran mu ring kekaming panalangin, at parati mu lang ingatan ding papagbanalan mu king danum ning binyag. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kanam a pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Baruc. Makiramdam ka, o Israel, karing kautusan ning bie. Pakiramdaman mu la ban mabiasa ka. Israel, bakit atyu ka king bansa ding kalaban mu? Bakit metua ka king aliwang bansa? Bakit meging marinat ka agpang king relihiyun mu at mengaring mete? Bakit mibilang na kang mete? Uli na galang ning gilutan me ing sibul ning kabiasnan? Nung tinuntun ka mu king dalan ning Dios, marahil mabibie kang payapa kabang panaun. Panintunan mu ing kabiasnan, ing sikanan at ing beluan. Kanita mu abalu nung nukarin panintunan ing makabang bie, ing sala a matnube keka at ing kapayapan. Atin na waring menakit king tuknangan ning kabiasnan, o mekalub king pisisinupan na? Bukud mung ing Dios ing makibalu king kabiasnan. Atataruk na naman iti king kapamilatan ning pamanalastas. Ya ing linalang king yatu at mibili karing miyayaliwang animal. Gagalgal ya at mamintu ing sala ning ausan ne. Lunto ya at sunlag ing sala potang utusan ne. Inaus na la naman ding batuin, at agad-agad lang mekibat at migpuestu karing lugal da, ban paligayan de king kapamilatan ding aslag da itang linalang karela. Ya at alang aliwa nune ing kekatamung Dios. Ala yang kalupa. Ikit ne ing dalan papunta king kabiasnan, at tiru ne iti kang Israel a pakamalan na. Linto ne manibat na kanita ing kabiasnan, at menuknangan yang kayabe da ring tau. Ing kabiasnan ya ing libru ning Dios tungkul karing kautusan, ing kautusan a manatili king kapilan pa man. E ya mate ing ninumang tutupad kaniti, dapot mate ya ing ninumang gumulut kaniti. O memalen ning Israel, magbalik kayu king kabiasnan at tuparan ye. Lumakad kayu king aslag a babie na. E yu sana babie karing aliwa ing dangalan yu at karapatan. Memalen ning Israel, mapalad tamu uling balu tamu ing makaibie tula king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, kekami la atupan ding Ganap ya ing kautusan ning Ginu, babie yang bayung bie king tau. Apanaligan lang tuntunan na ning Ginu, kabiasnan babie ra king taung alang balu. Ginu, keka mi la tupan ding amanu ning kaligtasan. Ding kautusan ning Ginu matulid la. Ninuman ing tupad, tula ing kamtan na. Ding utus ning Ginu ustu la, babie lang sala karing mata. Ginu, keka mi la tupan ding amanu ning kaligtasan. Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu, sukat manatili iti kapilan man. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan at makatuliran la ngan. Ginu, keka mi la tupan ding amanu ning kaligtasan. Malang maygit king gintu, maygit lang pagnasan king purung gintu. Mas mayumu la kesa king inuyat, maygit la kanyaman king pulut panilan. Ginu, keka mi la tupan ding amanu ning kaligtasan. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at kapilan man mabie a Dios, bukud namung kapanenayan ing yatu, kamilatan ning pamanaral da ring propeta, pisyag mu la ring misteryu a pagmasusyan mi ngening bengi. Saupan mu kaming maging tapat mung balayan, uling bukud mung king kekang inspirasyun, karing ke makasaulung king kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapitung pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Migsalita ya kanaku ing Ginu, ngana, Anak ning tau, inyang manuknangan la ring Israelita king karelang bansa, dinatan de king kapamilatan na ning karelang pamibiebie at depat. Tinuring kung marinat ing karelang dapat, anti ing babaing atyu king panaun ning pamagregla na. Pepaburen kung panandaman da ing bigsikan na ning kanakung mua, uli na ning pamakamate rang tau king bansa, ampo ding idulu a mindinat kaniti. E ku atanggap ing paralan na ning pamibiebie ra ampon dapat. Inya kinalat ku la karing aliwang bansa. Meinsultu ya ing banal kung lagyu nu la man miras. Uling sasabian da ring tau, mepilit lang meko deting tau king bansang binie na karela ning mismung karelang Dios. Iti minie kapigaganakan king banal kung lagyu, uling maiinsultu ya ing lagyu ku, nu la man miras ding Israelita. Inya ngeni, ipayabut ku kareng Israelita iting sasabian ku para karela. Aku ing Ginung Dios. E para king kekayung kapakanan ing kanakung buring daptan, o Israelita, nune para king kapakanan na ning kanakung banal a lagyu, a leko yu dangalan king balang bansang kekong pintalan. Potang ipakit ku na karing bansa ing kabanalan na ning marangal kung lagyu, ing lagyung kekong leko dangalan libutad da, akilala ra kanita king aku ing Ginu, aku ing Ginung Dios, ing magsalita. Gamitan da kayu ban ipakit karing bansa king aku banal ku. Kuanan da kayu karing balang lugal at bansa, at ibalik da kayu king sarili yung labuad. Pisikan da kayu king danum a malinis, at gawan da kayung malinis king dinat da ring kekong idulu, at king aliwang bage a minye dinat kekayu. Dinan da kayung metung a bayung pusu at metung a bayung pamisip. Ilako ke kekayu ing masyasyung pusung batu, at dinan da kayung pusung mapamintu. Ibie ke kekayu ing kanakung Espiritu, at pagsikapan kung tukyan yu la ring tuntunan ku, at pamintuan yu la ring sablang kautusan a binie ku kekayu. Kanita, manuknangan kayu king bansang binie ku karing makatua yu. Ikayu ring maging memalen ku, at aku ing maging Dios yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kalupa ning usang manintun king mabie danum, makanyan da kang pagdalupan, O Ginung Dios ning kaladua ku. Kalupa ning usang manintun king mabie danum, makanyan da kang pagdalupan, O Ginung Dios ning kaladua ku. King mabie Dios, kakawa ya kakung kaladua. Kapilan ke kaya akit ing lupa na ban ke ya samba? Kalupa ning usang manintun king mabie danum, makanyan da kang pagdalupan, O Ginung Dios ning kaladua ku. Saskup ya ing salu ku potang ing panaun a milabas agaganaka ku, lalung-lalu na inyang kayabe lang taung dakal ing bale ning Dios yang kekeng inayan. Kabang masaya lang kukulisak at pasalamat ding taung tatagun king kapiestan. Kalupa ning usang manintun king mabie danum, makanyan da kang pagdalupan, O Ginung Dios ning kaladua ku. Iparara mung kekang sala at ing katutuan, bat aku ing karelang patnubayan, at tairan king Sion bunduk a banal, nung nukarin yang kekang tuknangan. Karin ketang altar mu, O Dios, lumapit ku. Ikang babie kanaku king tulang e mu nanu. Tigtigan keng alpa at purian da ka, O Dios, O kakung Dios. Manalangin tamu. O Dios ning e magbayung upaya at sala, balikdan meng mitmung pakalulu at lugud ing kabilugan mung Santa Iglesia. Pagkaluban meng kaligtasan alang kapupusan ning tau, ban akit ning yatu king ding misakab tikdo lang pasibayu, ing laun magawang bayu, at ing sablang bage miras king kayang kaganapan, kabulatan ning karelang penibatan, ing Ginu ming Jesucristo a bie at magari, mangga man king alang angga. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. Ginung Dios, pepasalan me iting kabengian king ningning ning sinubling mebie Kristo. Pagkaluban meng karagdagan a sigla ing espiritu ning pamanampun king kekang Santa Iglesia. Ibayu mu kami king kaisipan at katawan, ban aibie mi keka ing kabilugan a pusung kasuyuan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king sulat ning Apostol Pablo karing tau Roma. Kapatad, e wari mituru kekayu king inyang mebinyag tamu at miyabe kang Kristo Jesus. Mebinyag tamu at miyabe king kamatayan na. King matulid a pangasabi, inyang mebinyag tamu, mikutkut tamung abe na, at mirakayanan king kamatayan. Ban nung makananu yang sinubling mebie king kapamilatan na ning maligaya nang upaya ning Ibpa, makanyan tamu mu namang mibie-bie king panibayung bie. Uling nung mekiabe tamu kang Kristo king kamatayan na, makanyan tamu namang miyabe king pangasubli nang mebie. Balu tamu king ing matua tamung pangatau, mipaku yang kayabe nang Kristo king krus, ban siran na ing upaya na niting katawan a makasalanan, at ba tamung miligtas king pangaipus ning kasalanan. Potang ing tau mate ya, ala neng upaya na ning kasalanan. Nung miyabe tamu king kamatayan nang Kristo, paniwalan tamung subli tamu namang mie kalupa na. I Kristo antimo ing balu tamu king pangasubli nang mie, e ne mate kapilanman. Ala neng upaya keya ing kamatayan. Inya mete ya, mete ya para king kasalanan, misan mu at para king sablang panaun. At ngeni mabie ya para king Dios. Inya, ikayu man, ibilang yu nang mete para king kasalanan ing kekayung sarili. Dapot mabie para king Dios king pangayabe yu kang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kalabas ning Sabat, inyang bandang galing aldo, ning mumuna nang aldo ning paruminggu, i Mariang tau Magdala ampon itang metung pang Maria, minta la dinalo king kutkutan nang Jesus. Kabud-abud, mika masikan a yun. Ampat ing anghel ning Ginu tinipa ya ibat banua. At peparagus neng leko ing takap ning kutkutan saka ne liklukan iti. Ing lupa na maslag yang anting kildap, at ing barung makaba a susulud na susulang maputi ya anti ini ing niebe. Ding guardia menigalgal la king takut. King pangatakutan da, e mu nanu ing ikit de. Mengabulagta la, balamu wari mistura lang bangke. Dapot ing anghel migsalita ya at ngana karing babai, E kayu sukat mitakutan, balu ku panintunan ye i Jesus a pinaku ra king krus. Ala na yu keti, uling sinabi neng mebie, antimo ing sinabi na kanita pa. Meko keni, lawan ye ing pibilian da kaya. Kaybat, marapul ya lang puntalan ding kayang alagad, at ibalita ku karela. Sinabi nang mebie ne at ngeni muna ne kekayu. Disnan yu ne karin Galilea, karin ya pakikitan. E yu kakalingwan ing sinabi kung iti, miyayu ing tuing takut da at ding maragul a tula. Ring babai agad-agad lang meko king kutkutan, at milyari la ban pamalitanan do ring alagad. Kabud-abud, atyu sasalubung karela i Jesus, at ngara karela, Kapayapan. Ding babai linapit la kaya, at siniklod la't simban de, at pengaul de bitis. Sinabi nang Jesus kaniti karela, E kayu tatakut, sulung munta ko karing kapatad ku, at sabian yu karela ing sukat lang munta Galilea, akit da ko karin. Iti ya ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu sa. During this Holy Week, one of the most beautiful celebration is tonight. The blessing of the fire and also the blessing of the water. I would like to focus on these two things, the water and the fire. Danum, water. From the very beginning, water has been a part of our lives. From the very beginning, water has been used in so many ways. When Moses brought the Jewish people out of Egypt and crossed the Red Sea, and when they were being hunted by the Pharaoh's soldiers as they were crossing the Red Sea, again, water was used to drown all the soldiers of the Pharaoh. The same thing with us. From the very beginning, we are also have used the water in our life. From the very beginning, when we were baptized, water was used to clean us. Water, as I have mentioned, is always part of our life. When we are dirty, potang marinat tamu, what do we do? E tamu kukuang pimpo, what we do, the best thing, you go take a hot shower if possible to clean ourselves. Even when we go to church, inside the church, one of the first thing we do is we look for the holy water and cross ourselves with the sign of the cross. And again, it tells us with our belief that when we bless ourselves with holy water, one way or another, it makes us stronger. Again, when you go out from the church, we dip again our finger to bless us with the holy water. Again, it tells us that when you go out and go back home, it is like a protection with our belief that God is with us. So water, my friend, is always a part of our life from the very beginning, especially when we were baptized, we again were clean from our, you know, from our original sin. So whenever we lose that grace, what we do, we go again, we go and confess our sins. At the very end, we also bless ourselves with the holy water. The second beautiful aspect that we have tonight is the blessing of the fire. Again, fire has been with us for so many, many years. It can be used in so many ways. You can cook food, and you can also destroy other things with fire. But the thing that will remind us with the blessing of the fire today is when the candle is lighted, it tells us that we have to be an example in our community. Remember when we were baptized, the priest gave us a candle. He said, "Receive the light of Christ. Let this light be always burning." Tanggapan ye ing sulu, ing kandila. As much as possible, be an example to the small kid, to the babies, or to your children. This signifies, if you notice, at the beginning when the church, when all the lights were off, we tend to look and you cannot recognize anybody. It is very hard. Even when they were reading, they will have to use a special light. But what it tells us, if we keep that light burning, you know, we will have a very good relationship, not only in our community. So let your light shine before men, that we will be proud to be called, you know, the Son of God. There are times neng kai ing kekatamung kandila, ing kekatang sulu, mamatda ya. What happened is because sometimes we fall, or we do something bad, or we fall into sins, what do we do? We need to light it up again so that we will be again an example in our community. So during this Holy Week, remind yourself that we have to be very thankful for the blessing that God has given us, the water of baptism. Every time we get in trouble, or we commit sin, the water of baptism and also the sacrament of confession is always available. Because whenever we commit something wrong, our candle, our light, you know, is always diminished. How can we be an example in our community if our light is not lit? So we pray, especially during this Holy Week, that God will continue to bless each one of us. Since Palm Sunday, if you notice, the church was full. Again, you look around, what happened to the rest of the people? For them, Palm Sunday is very important. But look around, how many people do we have today? Last Sunday, everybody, this place was packed, from inside to outside. So look around us today. And tomorrow, how many people we have? So our faith should be continuous, you know. It is not just during Palm Sunday. Our life as children of God should be every day, not only during this week, but every day in our life. As we continue the celebration of the blessing of the water, let each one of us here be a light in our community. Start it at home. Be a good father. Be a good provider. Be a good mother. And from your home, be a good neighbor, a good friend, so that this community will be bustling with the blessing of God. Talakad ta pu. Ngeni pu, gampanan taya ing pamamendisyun king danum. Ibpa, pagaluban mu keng grasya kapamilatan ding tanda ring sakramentu, a pakilala kekami karing makapagmulala nang dapat ning upaya mung e mayayakit. King binyag gagamitan mi ing danum a pigkalam mu, a gewa mung maulagang waga ning grasyang babie mu kaniting sakramentu. King mismung ganing aldo na ning pamaglalang, ing Espiritu mu pengisnawa na no ring danuman, gewa nong sibul ring sablang kabanalan. Ing danum ning maragul a albug, gewa mung metung a tanda ning danum ning binyag, a minye kawakasan king sablang kasalanan, at metung a bayung mula ning sablang kayapan. Pilatan ding danum ning dayat malat a malutu, penimunan me ing Israel palual king pangayalipan, ban maging larawan ning kekang banal a balayan, a kapamilatan ning binyag, mikabus king kasalanan. King danum ning Jordan, ing anak mu bininyag neng Juan, at linyaan ne king Espiritu. Ing anak mu birian na king indanum at daya, magus king kayang katalindikingan, kabang makabitin ya king krus. Kaybat ning pamanyubli nang mebie, ngana karing kayang disipulu, "Ume kayu at ituru yu la ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ibpa, balikdan me ngening mitmung lugud ing kekang Iglesia at ibuklat mu kaya ring sibul ning binyag, kapamilatan ning upaya ning Espiritu, ipagkalub mu king danum niting pipaminyagan ing grasya ning kekang Anak. Lelangan me ing tau king kekang wangis, wasan me karing keyang kasalanan king metung a bayung pangabait king kalinisan, kapamilatan ning danum at ning Espiritu. Aduan mi keka, o Ibpa, kambe ning Anak mu, ing itubud ye sa ing Espiritu Santo king danum ning pipaminyagan ding sablang mikutkut kagum nang Kristo king kamatayan, apawagan na ning binyag, tikdo la naman sanang kagum na king panibayung bie. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Sindian yu pu ngeni ring kekayung kandila. Ipasa yu pu ing api yu king kasiping yu nung atin yang kandila. Bayu taya yapsi ing pamibayu karing pangaku king binyag. Ngeni pu gampanan taya ing pamibayu karing pangaku ning binyag. Pakamalan kung kakaluguran, kamilatan na ning misteryu ning kekatang pangakabus, mikutkut tamung kambe nang Kristo king binyag, ban mibangun pasibayu kayabe na king metung a bayung bie. Ngening agampanan ta ne ing pamagmasusi king Kuaresma, ibayu ta lang miuman ding pangakung gewa tamu inyang mengabinyag tamu, inyang sikwil taya i Satanas at ding kayang dapat, at mengaku tamung sumuyung mitmung katapatan king Dios at king kayang Santa Iglesia Katolika. Ing kekayung pakibat ngeni, agnanagnan sikan yu, Opu, sasakwil ke. Sasakwil ye i Satanas. Opu, sasakwil ke. At ding kayang sablang dapat. Opu, sasakwil ke. At ding kayang sablang pamanamuyat. Opu, sasakwil ke. Ngeni ing pakibat yu, Opu, sasalpantaya, sasalpantaya. Sasalpantaya kayu king Dios, king Ibpang mayupayang tutu, a linalang king banua ampon king yatu? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, ing bugtung nang Anak at Ginu tamu, mibait kang Santa Mariang Birhen, mipaku king krus, mete, at mikutkut, sinubling mebie at ngeni makalukluk dane nang wanan ning Dios Ibpa? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, king pamisamak da ring santu, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan, at king bie alang angga? Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios, ing lubus mayupayang Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkaluban na katang metung a bayung pangabait, kamilatan ning danum at ning Espiritu Santo, at pepatawaran na la ring sabla tamung kasalanan. Papanatilian na kata sanang tapat king Ginu tamung Jesucristo, manggaman king alang angga. Amen. Malyari ta na la pung patdan ding sulu da ring kekatamung kandila. Kapatad, kambe ning tula king pamanyubli nang mebie Kristo, king panalangin lumapit ta king Dios a Ibpa tamu. Dimdam na at pekibatan ing panalangin ning anak a bina nang pakamalan. Manalig tang pakiramdaman na usa ring kekatang kayadwanan. Ing pakibat king balang kayadwanan, Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ita ngan pu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban ding pastul manimuna la king kasalpantayanan at suyuan mitmung lugud ing kawan a pigkatiwala nang Kristo karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban ing mabilug a yatu magsaya ya king kanuanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban miyalilan tula ing lungkut ding magkasakit tang kapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban ing kekatang komunidad mikakasalpantayanan ya at sikanan munye patutu king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ibpa, balu mu ring miyayaliwa nang pamangailangan ning kekang balayan king bie keti king yatu. Pakiramdaman mu kami at pakibatan mu sa ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kakut kekayung daun, tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ring panalangin at ain ning kekang balayan. Kapamilatan ning saup mu, iti sanang misteryo Paskual ning kekaming pangakabus, idala na king kaganapan ing magligtas a obrang inumpisan mu kekami. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Salamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit at numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya, ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King kayang kamatayan sinintang na ing kekaming kamatayan, king pamanyubli nang mebie, inari na at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, dalit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngatang kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king aslag ning Espiritu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginung Jesucristo. Bayu mitang kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, ban ketang ipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Masyag taya ngeni ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ning pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan ban sumuyu keka. Mapagbaba mi nang pagamu mu, ing ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung a yatu, ban maganap ya king lugud, kambe ning Benedicto, a kekaming Francisco, a kekaming Papa, a kekaming Arsobispo Florentino, ampo i Apung Setu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang pangusubling mebie, at ding sablang mengayu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe ning apostoles at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian at kekaban ning panaun, purian da ka at parangalan manggaman king alang angga. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang, kayabe ning Espiritu Santo, purian at parangalan, manggaman king alang angga. Ngeni purian taya ing Ibpa miglalang at maganaka kekatamu. king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu. Nune ikabus king marok. Ikabus kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kamanaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginung Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku pabie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ning keng Iglesia at pamayapan me ampon bulugan agpang king kaburian. Keng bie at magari mangga man king alang angga. Amen. Lugud at kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Peace. Ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Lukluk tamu pu para karing mapilan a kapabaluan. Ding makatuki pu ila pin ding tuntunan ning kekatamung kapagmasusyan bukas, ing Domingo ning pamanyubli nang mebie ning Ginu. Alas 4:30 ning abak, ing prosesyun ning sinubling mebie at ning Virgen Alegria. Alas 5 ning abak, salubong. Alas 6 ning abak, misa. Alas 8 ning abak, Santa Misa. Alas 9:30 ning abak, Santa Misa. Alas 11 ning abak, atad kordero at binyag. At alas 5 ning gatpanapun, Santa Misa. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ing sakramento ning kaligtasan a ngeni mibabayu king kekaming sikanan, pagdalan na ke sanang dake king kekang bie manggaman king alang angga. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Alleluia, sinubli yang mebie. Alleluia, sinubli yang mebie. Alleluia. Dapot ngeni mabie ya, sinubli yang mebie, alleluia, sinubli yang mebie, alleluia, sinubli yang mebie, alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Misa mayari mi kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Alleluia. Alleluia, alleluia. Happy New Year. Ay, Happy Easter kekayu.